Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku rejeita deklarasaun Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál kona-ba lista kuantifikasaun. Iha kinta ne'e Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde hala'o enkontru ho dirijente husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, tanba daudaun ne'e fasilidade saúde sira kontinua enfrenta problema kona-ba estok auta ai-moruk. Hafoin enkontru, Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál, Maria Barreto Gurumali hateten, to'o agora Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku seidauk halo ezekusaun ba orsamentu tinan 2025 hodi kompra medikamentus, tanba sei hein hela lista kuantifikasaun. Maibé sábadu ne'e, dirijente husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku realiza konferénsia imprensa hodi rejeita deklarasaun ne'e no klarifika INFPM simu ona lista kuantifikasaun iha loron 5 fulan Marsu ne'e, no daudaun ne'e iha ona prosesu tenderizasaun. Ne'e la loos. Kona-ba dadus kuantifikasaun medikamentus no konsumáveis tinan 2025 ne'ebé aprovadu, iha biban ida-ne'e atu informa ba públiku katak dadus kuantifikasaun ne'ebé aprovadu husi Sua Exelénsia Ministra Saúde, dia 5 de março de 2025, no kontinua enkamiña husi DNFM mai INFPM, iha 17 de março de 2025. Kona-ba prosesu aprovizionamentu espesífiku ba kompras medikamentus konsumíveis no laboratóriu reajente, to'o atuál INFPM halo ona publikasaun ba prosesu tenderizasaun, realiza ona 100% tuir planu aprovizionamentu aprovadu. Lista kuantifikasaun ne'ebé Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu submete ba Ministra Saúde aprova hodi autoriza INFPM kompra ne'e besik item 400. Aleinde ne'e, parte INFPM mós deklara ai-moruk vasina ba bebé no inan isin-rua husi item 12, no daudaun ne'e stock out item haat, nune'e INFPM halo ona kompra no sei to'o iha Timor iha loron 7 fulan Abríl. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, daudaun ne'e medikamentu 23% maka stock mamuk no disponivel 77%. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aloka ba INFPM hamutuk millaun 16, husi númeru ne'e millaun 13 utiliza ba kompra medikamentus, konsumáveis no reajente. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.